Tikaliranga liranga ŵene Malawi pa Joni. Napa sono nkhuruta ku ntchito. Okay. Ya, namugwirananisa. So, nkhurondezga kuti kuwera kwake cha ma past 6 or 7. Okay. Ya, so, vose napanga kale apo. Nyama naguliratu. Tumphango uto mundamikisengeko na tutomato nthene muti kupangira masiku ose. Okay, alright. Nadi kweni mukhale makora ati. Namweso muyende makora, mukagule makora ntchito. Nadi, nadi. Eya cha. Ka munthu wa munthu mapolisi utu aya, tichitenge chani, tilambalalenge. Aya ŵakusuzga nadi. Mbwe tiryenge yayi pano. Yadi tu. So kamwana, mulelenge ni? Oh, napo, aya. Yadi. Mwende makora ntchito, baby, ise mutisangenge. Ya, lekani nyamuke so. Okay, baby. Ya, mwende makora. Nipasa mtachisoti kana na nguruwe kanipanda. Oh, isha pachisoti. Kakazuŵa kaonda ŵaraso akano ŵakeni. Zuŵa likwara nadi. Kwesi kakuti mwayika mukali makora. Nayikamo, chilichose nayikamo afumani. Okay. Mwende makora? Ya, mukhale makora kuntchito. Nadi, namwe mukhale makora ati. Okay, mwende makora afumani. Kwe kundaruwa kati nako munda mweko tu, nanga uli kosa kosa. Nimwenge ti udandaula yayi, ise tili pano pa nyumba. Okay. Eya cha, chilichose nayikamo kale. Okay. Ati. Gogo. Yeah. Ndimwe baby. Ya, njira, njira. Oh. Apokererani. Changu chire. Charuta ntchito. Charuta ntchito. Enya. Oh, iwe na uje iwe na usulu akonda kuti una mirako. Mirango yavichi. Iwe naso. Nge mukachita kwa kuja ndiko na mnyako apo so kuti ndipo so kuti chitezo kachikene. Afumana, afumana. Ŵalije ntchito, ŵaruta ntchito so zaŵala vitaye. Iwe ungayowoya so ŵala, chipanga wakaŵa iwe na iwe. Ndalama ile nikupromisa nchoko ndalama. Njira, njira nchomene. Njira nchomene. Ŵala kunipasa tuna ndalama ya iwe. Iwe ndiwe doro, iwe ndiwe doro, iwe ngati wasaza iwe. Ndene mbwe chikulekerenge njoweza. Ine ne sorry daily. Nesipe. Apa ndipo ningachimbirapo tumaganyu utu tena kuti kugwire kupande kuti pamalo pake nenu bambaro tosangane para patheka kambo ndikuti tili makopara ni bwitu bwitu. Mbwe tili utaka kumatika sino. Kumatika njoyi kumatika sino kula. Ulendo ula para ukumbuka, ulendo ula para ndalama zo zikachita umara tu para. Ulendo wa sono cha, unipikisika? Don't worry. Tishanga makakadiri. Ngwati kutakura imwe baby, baby, imwe ndimwe moto moto, imwe. Dandaula. Pano ufika, nawo kumanya sukali. Ya. Asenderera pa, Edison. Ya, unisange pa nyumba. Ya, ntera, ntera. Ya, ya, tena, ya, wachitika uyu. Ya, ya, ya. Nyana wina. Wachitika uyu. Wachitika uyu. Ya, baby. Anyina. Awizi. Azali kuno dangi namphara ni vachitika uko. Ayi, ayi, ni vakuti vakuyowoya pa radio Mzimba vya vati pavichi. Pamoto kumapira vati vakuzukumiska. Vachitika uko mnyane kunganivongera. Ujumpha apa neba mnyane bwe nasanga kuti mnyumba mwake mura kusanga chiwawa ndicho cha kuku. Ŵatimbananga? Noti kutimbana yayi, nkhumanya na ntchito ila ya kanganja usiku, ntchito ya usiku ila na ya. Mwaona, ya kuti kambanya nkhumanya na. So nguzajumba pano nguzasanga kuti nyumba muno khangati wakangana. So noti, yani mnyane, mwaona. So ningakhala naye nthena cha kukhumbika kumusambiza. Kuti ŵana nthena ŵakujumba, olo ŵanthu nthena ŵajumbenge bwe, papulikenge vinthu kuloweka, wa makora. So imwe afumani munjira mbana? Noti kunjira. Ŵanikhuzira chifukwa kuti ŵakunanga ŵana. Mwaona? Ŵana ŵakuti ŵajumbenge para ŵapulikenge vimbwe vikwa makora aya nyina, mwaona? Munenesa nadi, kweni na umu imwe mumuyimbire foni iyo munthu uyo, mumusambize, muleka kuti muzamucheme ŵaka na kuzamuphalira makora para wiza kuno. Ayi, anyina, uku nkutayiskana nyengo, kani inu mumanyiska wachifukwa kuti pamaso anganiphara vinthu vakulongosoka ya. Ayi, mulindire dala munthu uyo para wiza kuno mwayamba kucheza, muza kumuphalira ivo mukuphalira. Imwe. Ya, mulekeni munthu nyumba yake. Unu umoyo uyu yayi uli wopangapo. Unu umoyo ucha. Vumtonde ninga. Ikani mumanyiska. Vumtonde ninga. Hello. Hello, ase. Ase, watandala mbu? Makora, mwatandala mbu nini? Ine natandala makora, mzanga. Tawonga. Ase, nguchumba pa nyumba pako apo, ase. Mbochiwa, ngana chili da mata na zuŵa ili, ndena mata mbwenu mu nyumba gichi, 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 gichi. Mutikhalirenge ndena. Kwachitika vichi? Kwachitika vichi nawe so yayi na. Ayi so, mesa ninajumbanga pa nyumba pako, mbo kunifumba kuti kwachitika vichi, ko nguphala vinthu vya pa nyumba pako, mbo kunifumba kuti kwachitika mbuli. Ya, manya ngati. Ayi, ungaleka kuvimanya yayi. So munthu nga muli mu nyumba munthu ene najumbanga pa nyumba pako apa sono apa nde. Mbo kunipha kuti uvimanye vo yayi. Uno ukhaliro ayi na mata na mwezo na munthu. Upangira cha, uko ngunanga ŵana, so ŵana apa kujumba mbo apulikirenge ivo nde. Mwaona, kufukwanga makora yayi. Ya. Kweni ase, nili kutali tu pano ase. Nili kunchito tu apa ase. Wati vichi? Nili kunchito, ine navimanya ngati. Mboni. Ukuti mboni? Oh, wati wali kunchito. Eh? Wati wali kunchito. Mwaona iko nayo yanu. Nanguphalani, mulindireni munthu muzamuyowoyese pa masangano. Imwe mukuti yayi, nimbe foni, nimbe foni. Mwaona sono. Mwapambanisa banja la mwene apo sono. Mwaona tu. Eh? Kamuli kukhala mbuni, mwapulika kachinthu, mbwene yayi foni, yayi foni. Mwaona sono. Nyake muzikilenge na nkhani, muzikilenge nayo. Mwafuma, that's why mwanichema ine mu nyumba kuti yani kuno zaninga kuno niuphaleni. Chifukwa, waona munyina, iwe ni munyane, chifukwa tukhalirani. Uyu wakuti nili mu nyumba. Nili kunchito nayi. Ine nili kunchito. Ona, sono unakhumba ngati ndamusambiza. Sono unanguma chose ngati kupate ngumi yake. So muchite mbuni mwaona sono apo. Munthu wali kunchito. Muzoleni na. Munthu mulilachi muzolani na. Zolani mumuphalire ivo mwakhumba kumuphalira ivo muphalireni. Munyina apo ndiye wali kunchito. Kwe imwe mwaphalira nkhani nge ndi iyo. Mwamanya munthu wali mu nyumba. Mukulenge na, mukulenge. Ndiwe miyayi uwo wapanga. So muchite mbuni apo. Ndengwa yaŵeni yasokonekera uko. Chimwanalume cha mbuni ichi yakuti palipose pali chapulika kachinthu ku nyumba kwa neba. Mbwe kuno foni. Yayi foni. Kuzikira na kuzikira so yayi. Kukhala danga pasi kuti waganizire danga kuti nichite mbuni na nkhani iyi cha. Ayi, ayi, vanalume vinyake. Tikalilangalilanga ŵene Malawi pa Joni, kwiza kwa Zulu Boy kwatipembuzga vinandi, mpembe kukanana kutimbana ŵamaliratu pa Joni, kwizira mwa Zulu Boy watisambiza.